kaba sanak-sanak sadonyo? Mudah-mudahan sajo dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala dan dimudahkan rezekinyo, diberi kesehatan, dan dilancarkan sagalo urusannyo naknyo. Jadi kini ko ambo ka mamulai perjalanan, itunyo mulai dari Kelok Pauah sampai ka Koto Tanjuang, Tanah Runtuah, dan malalui sawah-sawah nan ado di Batu Karuik. Dan daripado itu, ado juo pasan dari kawan-kawan yang lain untuak bagurau pantun. Ambo cubo saketek. Dijaik baju nak rang guguak, jaik nan balun basudahan. Bari barendo melah dulu, bungo nan jadi hiasan, hiasan sudah tangannyo luko. Manih nan usah capek kanduang raguak, paik nan usah capek kanduang muntahan. Bawok bapikia melah dulu, pikia dahulu pandapatan, sasa kamudian tiado baguno. Jadi, sanak-sanak sadonyo, dari pemahaman pantun iko, kito disuruah untuak bapikia dulu sabalun babuek. Itu dalam bentuk perbuatan ataupun dari segi ucapan. Sabab panyasalan tu datangnyo talambek, sanak. Jadi, ndak kan ado artinyo nanti lai doh. Jadi, sakali lai, hendaklah sanak-sanak sadonyo bahati-hati untuak babuek ucapan, perbuatan sabalun nanti panyasalan nan ka tibo untuak diri sanak surang. Untuak salanjuiknyo, itunyo pamandangan arah sampai ka Tanah Runtuah. Jadi, kalau ado nanti nan akan bapantun, tolonglah bapantun dengan sopan. Wassalam.